Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. Apni khan pra modot kuri kena aha nishina, juntu brother Awang Purmen ekta YouTube channel hold kuri kena cholai kena jai ase. Bishi modot apni khan kuri dishe. Tai laga ama bishi serious hoi kena ena kuri na thakia etu opor te hospital te admit kuri kena thakia etu opor te apni khan bishi support kuri dishe. Prayer te bi, financially bishi support kuri dishe. Etu nishina apni khan ke aro aji bi apni khan ke bishi thanks koi kena koi dibole mon thaki ase. Aro etia tai laga health update to hole to, etia apni khan laga prayer support pra alop bhal hoi kena ase, etu bi huni ase. Aro tai khan Dimapur te loi kena ahi kena Dimapur te pra treatment kuribo enaka koi koi thakishe, hoile bi etia alop ama tu alop aram pa nimite rukhi jai kena ase, aro rasta bishi bia ase, ama tu kamjor ase, etu homoi te rasta te kiba kibi enaka hoile nahobo koi kena etu bi ekta tai khan bhabi kena step back kuri kena ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Jetia ama pra thik gao te ahibo, tai khan aro tai khan further treatment nimite kina hobo etu apni khan logote update ani dibo. Aro etia karne apni khan financial support kuri di thakia, etu financial support to ekbar karne rukhi jai thakibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Aro prarthana te hi bishi ola support kuri di thakibi de koi kena etu bi apni khan ke ekta request kuri dia ase. Etu nishina tai laga family pra bi ekta message pathai kena ase, brother Awang pra. Etu apni khan ke dikhai dibo. Apni khan jai kena look bi kuribole mon jai, aro ground report bi loi kena apni khan ke dibole mon jai, hoile bi rasta bishi dur, etu nishina ami khan napare hoi jai, ami khan bi bishi dur rasta pra enaka hoi jai ase, etu karne mon bia napabi de koina viewers khan opor te bi koi dia ase. To ahibi, ami khan next video update te look kuribo. Till then, take care and bye. Hello, family members khan. Hope kuri ase sob manu bhal hoi thakibo na. Family members khan, apni khan pra prarthana para yad kuri dia karne bishi khushi paise. Ama hoile toh bishi serious condition te thakise. Oxygen outlet tu thali kena na thakise hoile bi, aji din tu ekbar bi enaka fitting kura nai, ekbar bi thala nai. Aji din tu tai laga gao te saile bi, hat te saile bi olop fresh, enaka olop improvement dikhi ase. Hoile bi family members khan, apni khan morom pra ama laga life, apni khan long life mangi kena he prarthana kuri dibi. Morom pra moi bishi apni khan te humble request kuri dia ase. Long life mangi kena prarthana para yad kuri dibi moi laga ama opor te. Aji tu ekdam bhal pra dikhi ase, ekdam improvement dikhi ase. Hoile bi achanak te tai enaka serious enaka hoi jai thake. Yate Aboi town laga hospital te ase. Hoile bi para tak tu yate improve hui na jai ase. To chuti hobole para nai koile to alag jaga te jabole karne enaka planning kuri ase. Yate la doctor khan para bi ekdam bhal para sai ase de koina apni khan opor te request kuri dia tu janai di ase. Thank you.